Saritu kitai ba kedai kek Mickey di Keluang. Selamat betemu baru ba channel Edry Borneo. Nyadi pagi tu kitai meri kek Indai Adrilla. Kek lelok. Kedai kek Mickey Keluang. Okay. Kek guys. Boleh tahan aja kek tu. 37, 35, 34. Oh, kek kurang. Kek putih. Tahan kek mah. Oh. Kek nama apa nama tu entah. Ha, kek kek. Kedai kek roti kek house Venus. Nama kek. Sikit je. Dah mayuh kek. Ini ada. Ngacau. Belak tau beli. Guys, kedai kek. Saya beli nama. Beli kek ya. Nama. Kek guys. Ya, mantap. Kek guys. Cuma yang tu. Happy birthday. Indai Esa. Happy birthday again. Mantap guys. Indai Esa ngau Indai Cia. Bahu 15 tahun umur. Lagu happy birthday to you, Mami lah. Nyambut ada pengada guys. Lagu? Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you, mommy. Happy birthday, mommy. Happy birthday, happy birthday to Indai Esa. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday to you, Happy birthday. to you. Lagu kan? Happy birthday to you. Lagu punya. Birthday. Happy birthday. Happy Okay, dah, Mami tiup ya. Tiup lilinnya. Hey. Okay. Dia bahu tadi. Eh. Tiup lilinnya. Day to you. Bye. Dah. Thank you. Potong, potong. Papa potong. Kempung tu. Tu ah. To you. Nah. Break. Day happy. Nak kena tu. Adik. Ah. Oh. Nah. Happy birthday guys. Ay, ito bedong. Nah, nah, nah. Okay, dah. Senang. Apa ni? Ha nya kami ngempu ai. Nga mabuk laban ai tu lagi. Ai pol. Mai kan gelap ba tempat driver nya. Pangyang. Eh. Tak ada cia nama pengawa cia. Ai bedai guys. Ai pedai nai sa. Apa harga ya? Ha, harga 63. Dah mai pedai. Ha. Eh, tara ngirup tu. Ha, ngirup tara ngau bidik lansik tah limpah tah senang. Segi rezeki tu nya ngai pada badok ngai betul putus pekat ai tu. Okey. Meri selamat Hari Gawai enggau selamat Hari Birthday, Hari Pengada ngagai bini aku iya nya Indai Wawa enggau Indai Chia. Okey, tu kena masuk ah. Ai ah kena masuk ah. Oh. Uh, celap atas kuang. Lama nang ngirup puasa. Ngirup baru. Tu ai ampu. Nyau ai. Eh, irup ai dek. Manis. Kering. Jadi sebilik aja meh. Masa tu kerja malam, saya tu nak kerja malam. Dia apa malam? Saya tu kerja malam.